Tin jaga dari. 5 bosor, 5 bosor si bo o Tripura o phaimani 5 bosor si bo. Bahai khe India ni kaisa nagorik hisabe, kaisa voter adhikar hisabe bo bahai khe ECI card eba voter ID card bo bahai khe swnam mankha. Lamsogo Tikring TV nai tongnai rokno, norokni bwskango kisisa norok video sengnani swkang kisa short nugwi mankha na. Tamoni hwnba buini channel ni video ni bagwi ang kwbang khlai norokno phunugwi manliya. Obo hai kaisa jekunu desh ni kaisa nagorik wngwi thangnani hinkhe a desh o 14 theke 20 bosor tongkha hwnkhe se nwng a jagao, a jagani nagorik hinwi hinjaknai tei nini a jagani kagoj potro bebakno swnamwi mannai. Hinkhe naidi, example bai chwng uansuk thangkha hinkhe oro just 5 years, 5 bosor, 5 bosor si bo o Tripura o phaimani 5 bosor si bo. Bahai khe India ni kaisa nagorik hisabe, kaisa voter adhikar hisabe bo bahai khe ECI card eba voter ID card bo bahai khe swnam mankha. Bo obo Bangladesh o tongphuru de swnamkha na Tripura o phaiwi na kebo kebo bono help khaiwi na swnamwi rikha. Oboni ukulok, oboni pisone onek borok tongo. Tamoni hinba kaisa jekunu jagani kaisa phaiwi tongpha khe hinkhe bono haino langkhano nagorik card yaphariya eba bini yago bebakno card rok tongbaina, voter ID card eba ration card eba Aadhaar card, abo hai borokno jotono orono checking khaina nango. Bo je kunu babe phai jodi nagorikno manani hinkhe bono 14 theke 20 bosor wngya sa bono kebo nagorik card rimya. Bo bahai khe 5 bosor Tripura phai bai 5 bosor India ni voter ID card swnamwi mankha na. Abo lukurok jotono uansukthai tei abo hai borokno naituk karinani dati dati naituk karina nangnai, obo hai borokno just tabuk 2014 ni sai je age phainai rokno rwkhlainani hin hinmani. O borok le bo 2014 o ang phaio hwnwi bo bo godi gosino. Obono kaisa main important. Obo kebo borok jodi no nijini yago kagoj, soi potro kagoj tongkha hwnkhe kebo ang 2014 ni pore phaio hwnwi kebo gosiglak. Obo tini kaisa manjakha, obo norok video o buini channel o norok video nuk mankha na, ang buini channel ni video kisa mani se ang norokno orgia short phunugo. Nai naidi mo hai ekdom, tamo hwnani mo hai ekdom dangerous, ekdom dangerous mo. Mo bahai khe bo Bangladesh o tongphuru den bo bini India ni voter ID card bo swnamwi mankha na. Tripura bono sabo 5 bosor tongwi bono